Саҥа үүммүт сылы Сахабыт сирин олохтоохторо бүттүүн үөрэн-көтөн, өрө көтөҕүллэн көрүстүлэр. Хаалыктаах хаамыынан дьарыктанааччылар эмиэ бииргэ түмсэн, бэрт интэриэһинэйдик саҥа дьыллаатылар. Кинилэр кэккэлэрэ сыллата хаҥаан иһэр. Ааспыт 2015 сылы кэккэ ситиһиилээх атаардылар. Скандинавскай хаамааччылар хас өрөбүл ахсын айылҕаҕа тахсаннар дабааннары дабайаллар, ыраас салгыҥҥа чэбдигирэллэр, Үүммүт Саҥа дьылы ытык Чочур мырааҥҥа тахсаннар лаглаҕар харыйаны симээтилэр, хоробуоттаан ыллаатылар, оһуохайдаан тэйдилэр, сүргэлэрин көтөхтүлэр, саҥа күүс-уох, эрчим ылыннылар. Ой, бүгүн наһаа үчүгэйдик хаамтым, боруоста. Отой үөрэн-көтөн туран хаҥа дьылы көрүстүбүт, елка тула хаамтыбыт. Оҕо хааспын ханаан ыллым, ол сылдьаммын бу өссө манна кэлэн биһиэл бахпаайы куорат олохтоохторун кытта билсэ. Туһадан эппинэн хааммынан билэбин, олох быдан чэпчээбит курдук санаа көтөҕүллэр киһи настроениета буоллаа дии киһи настроениеттан тутулуктаах. Скандинавскай хаамааччылар үлэ олоххо олус көхтөөхтөр, саха сииркэ дьиэтигэр мустаннар саҥа дьыллаатылар, ырыаны-тойугу, көрү-нары оройуттан туттулар, ким маскараата үчүгэйигэр, ким ордук көхтөөҕөр куоталастылар. Я чувствую позитива, очень много позитива, жизненной энергии, которая просто бьет ключом. Поэтому да, сюда и приходят люди, которые хотят двигаться вперед, потому что движение – это жизнь. Барытыгар үрдээх туһалаах бу көрүҥ үөскээн, ону уотун умулларбакка, өссө бу сылга өссө күүскэтэ көдьүтэн бары улуустары барытын кэрийэ тарҕанар гына дьаһаллары ыытыахха наада. Дьэ курдук чэгиэн-чэбдик олоххо дьулуһар, ол санаата бөҕөх, үрдэллэри дабайар Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.